Predet 'vo ti Mari Glazioù hiziv ? Ma, ar Sul zo hiziv ha brav eo an amzer. Dispak-kaer eo an oabl, gor zo. Laboused a richan e beg ar gwez, sed aze un dro-gaer da vont da vale war ar maez, pe bord ar mor. Ha mont da biknikañ pe c'hoazh kas ho pred da di Mari Glazioù. Deomp dezhi. Petra 'vo lakaet da zebriñ da bred e ti Mari Glazioù ? Peus kenaozañ sandwichoù pe bara pok-ha-pok ? Petra 'vo lakaet e-barzh ? Amann, morzhed-hoc'h, fourmaj lies, tomatez, saladenn, vioù poazh kalet ? Pastekez c'hellomp kas ganeomp da zebriñ ivez. Hag avaloù sukrin ? Ya, gant na vin ket friket ganez en azar-kein. Alato, ne vin ket. Kaset 'vin en o fezh, troc'het 'vin gant ur gontell war al lec'h. Ma, laka pep tra er baner. Kas boutailhajoù dour ganez ouzhpenn ha daou en hent. Laka 'ta un tapis war al leur, gleb eo ar c'hlazenn.